Dai ni na kabu gara shiga gaw Yawhan a laika, daw kaba 20, daw kaji 1 kaw na 2 hte 11 kaw na 18 htum hta na rai nga ai. Maria Magdalena chyawm gaw dai lup shinggan e hkrap let tsap nga ai. Shing rai hkrap let shi gum nna, lup kata de yu yu di wu ai. Shaloi hpraw du ai hpun palawng bu hpun ai lamu kasa lahkawng gaw, Yesu a moi mang tawn ai shara a baw ngu na de langai mi, lagaw ngu na de langai mi dung nga ai hpe mu wu ai. Dai yan gaw, "Numsha e, hpa rai hkrap nga n ta?" ngu nna san mu ai. Shi gaw, "Nye a Madu hpe la mat wa nna, kanang tawn da ma ai mung n chye nngai majaw, rai nga nngai," ngu nna shan hpe htan wu ai. Shaloi Yesu gaw, "Maria e," ngu nna shaga wu ai. Shi mung kayin let, "Raboni," ngu nna Hebre ga hte htan wu ai. Dai gaw Sara ngu ai rai nga ai. Bai Yesu gaw, "Ngai hpe hkum hkra et, kaning rai nme law, ngai Wa hpang de ngai garai n lung wa nngai. Rai timung, ngai nau ni hpang de wa nna, ngai gaw nye Wa hte nanhte a Kawa, nye a Karai Kasang hte nanhte a Karai Kasang hpang de lung wa sa na da, ngu nna shanhte hpe wa tsun u," ngu nna shi hpe tsun dat wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni gaw Maria Magdalena a feast day poi shani rai nga ai. Maria Magdalena ngu ai kamsham ai numsha gaw, nat sanit kap hkrum nna, machyi makaw jam jau jam hkau hkrum nga ai ten hta, Yesu Hkristu hte hkrum nna, machyi makaw shamai shatsai la hkrum ai hte, Yesu Hkristu a sape majing tai wa ai kamsham ai numsha langai mi rai nga ai. Shi a makam masham hpe bai yu ai shaloi, kamsham ai myit kaba ai, sadi dung ai, tsawra myit kaba ai, magrau grang ai, sasana myit grai rawng ai kamsham ai numsha rai nga ai. Dai re ai majaw, jahpawt jau jau e Yesu a lup de sa nna, Yesu hpe kaning di da nu ai hpe shi hkan sawk sagawn ai lam rai nga ai. Dai hta n-ga, Maria Magdalena gaw Yesu Hkristu wudang hta jen noi si hkam hkrum ai shaloi mung, n hkrit n kaya ai sha, Yesu Hkristu a wudang nhpang e joi hpra ai nu Maria hte rau hkrap ngu hkrap ngoi ai numsha ni hta lawm nga nu ai re. Maria Magdalena gaw anhte na la ai kabu gara shiga hte maren, Yesu Hkristu si ai kaw nna bai hkrung rawt ai lam hpe shawng nnan mu la chye la lu ai kasa sape tai wa sai re. Bai nna Yesu Hkristu a bai hkrung rawt ai lam hpe kasa ni hpang de shawng nnan kabu gara shiga hkaw tsun ai kamsham ai numsha mung tai wa sai rai nga ai. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte mung Maria Magdalena zawn makam masham lam hta sadi dung ai hte kamsham myit kaba ai sape ni, Yesu Hkristu a hkrung rawt ai lam a kabu gara shiga a sakse ni byin tai lu hkra, shakut shaja sa wa ga law. Yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga.